Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du. Nan dipakai sagalo buruk nan baru walun tabali baju usang saparoluswa. Bapasan bareh kapariwa. Tahanlah dulu ange api nak jam nasi menjadi bubua. Diatai mangko diatun bungo nanindak kambang lai. Dirasai supaya nak santun nisuk nanindak tagamang lai. Tuhan kita Nabi Muhammad Pangulu kita wahai sahabat ditolam sudaro. Assalamualaikum kasidang narami. Sambutlah salam daripada kami. Salam kaganti basodawasi. Kaganti jambatan silaturahmi adapun program dialarifi. Oh iya nak dididik melalui seni. Ado batukang, ado batani, bataran ayam, kambiang jojawi, baikan baiti abas ini bela diri. Josila wadulah pasan babudi supaya anak labia mandiri. Nak janyo cangguang di kemudian hari supaya maniru bak sipai ubi. Di mata lata inyo jadi Bapasan kami kepada santri kuek rumah karano sandi kuek bangso karano budi. Anjuang lah tinggi budi pakerti maha jo murah harago diri tagantuang kapado akajo budi. Mangkonyo Allah mautus Nabi gunakan untuk menyempronokan budi. Dangakan sungguh katonyo Nabi la yadkhulul jannah hadis babunyi. Kemudian itu ila husnul khuluqi ndak masuk sarugo katonyo Nabi kecuali orang nabayak budi. Kalau dino di manuang-manuangi masuk baralia zaman baganti. Lain dahulu lain pulau kini. Ko dulu budi nan dianjuan tinggi. Kini ko piti nan orang cari. Jauh ke dalam taibu hati. Kok salah banang dapat diganti. Nan bedo kain salah ragi. Kagak narasi mudo di masa sekarang. Perjuangan Indonesia ko naik kamanang. Jangan digului, jangan digalonsang. Sakialang indah
dak kadape di musang rasaki musang dak dape dialah. Oh pikiri bana lah batanang-tanang nak jambat suo bapi patara minang de talampau sabah malu ko hilang. Dia ya karua tanggua ko baranang. Baca kak singo jo harimau gadang ayam jo kambing di mau kemanompang yo baik itulah sekarang Ya baik itulah sekarang. dengan bismillah Wala di kambai. Pengajian olah di dalamku, kulimai olah di dalam kulimai la ilaha illallah la illallah alayya Allah sehat walafiat inallah ya na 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 ya na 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 ya na na na
ki mulai keluarga sakinah ada mawadah warahmah ilallah Allah Allah ya na na ya Allah ya na na ya na na ya Allah na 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 ya na selalu di dalam lindungan keturunan saleh ojo saleha hidup dalam beriman mati husnul khatimah iyo amma ba'du adapun kemudian Bapak Dodun sana ya kami sampaikan iyo dengarlah doa ini uraian ini urayan yoda ambo yang dai iyo hambo yang da'i punya karangan takkan ada nasib ne bagian badan salamu hidup iyo lagi dalam Allah kamu urang dalam pelayaran di gulung ombak di ampe topan harus ngalah pulau iyo menantikan sungguh kiasan kami sampaikan pandangan hendak tukiakan pandangan jauh hendak layangkan lebau mengong de kiri do kanan bisi anak asamoy olah kadengaran imbau minta disawikan Allah iyo satantang pondok pesantren balul batua balul lepaten persasinan alun bisa diponten alai alun tanamo di kabupaten alun dipertimbangkan dia parlemen alai hanyunan adun de baru parajen segi bangunan baru lah semi permanen bila indah kana muajaren di malai adole orang kengepen malumlah kami rangkam tulen tapi lah ado punya punya komitmen ala sungguh ala samantang iola daba itu di kana masuk masunan dulu ala detakan pasan daripada guru oh nurul yakin kau untung maju laya dola badiri di seluruh penjuru dicari arifan olah di masuk itu banyak generasi ne malah jadi tuangku tetapi pondok yo alun ada di situ Alai barakah doa daripada guru baik tujuh masyarakat nelaringgu agak pesantren di masa itu Nurul Yakin Arifin namo dibari guru layapokan nasib di Al-Arifin baru kata ga guru lapai alai nasib abungu kambang terjadi nana abadi yang indah batapi iyo sayo anala sentiang iyo tabang laina tinggi iyo tolong lapatenggang ka iyo laide orang rami lata tampu alanyo jo o galanggang laina
sana obat padi menjadi anak buah laina kamba Yona cari laina arami ibadalah ka Tuhan Yona tali batali Lai batamba lai nyore hubungan silaturahmi yakin al-arifi menjadi kota santri Lai kapadoladun sana lai nan jadi lai nyopanda dia malanyo paca hadimu kasui lai na sampai karajo laikan Allah yo Allah kami mulai pembangunan lainnya kini lainan sadar tabangkalan yolah karano kami iyo lainan kurang pandai pengalaman lai kabuah iyo laina kunjung sampai yo harolah dibuah Onalah ditangkap Adelai di malamu tasu Iyo laina alainyo sampai yo biar Adijaika Yo Iyo daun patah Iyo bukanlah iyo dirintah yo karola babuai Iyo ora tibo awak kolai sampai semintaro galanggang yo alun usai nyawa tubuh iyo dosana oi alun lai bacara Tuhan kapalnya Tuhan arang kayo dermawa jiko lai Tuhan lade ulurkan tangan kurang lawe kasih tapak tangan Iyalah Joniru lah kami tampungkan jikalau satitia kami lawikan Lagi kosa kapai Waduh sana ka kami gunungkan Jasonan indah Aja solanan indah laka dilupakan Tuhanan indah menyio-nyiokan Lesabi jodara kadipalikan akanlah ditimbang di hari kemudian itu keterangan itulah keterangan di dalam Al-Quran sakit lai nak kami tambah di muka suina sampai lah di amanah pecah karano alam yo baru-baru lai kadang dia kadang lah dia bawa jadi basalin yo kayo balega di sumbuju la roda baputa adonan tajam yo adonan majam adonan dia
suako. basah. Oi ko nyampa putih, ala ko nyampa putih, ala menjadi buah. Nurul yakin. Na iya nur yakin lah sukses dah ya. Orang maturu lepan wa barakah. Kita basamo, kita nan basamo kaman dapat tua. Oh akan dikenal lah sepanjang sejarah. Tapi kau nyampang, tapi lah kau nyampang, yo patah di tangan. Oleh rabamu do, iya rabamu do lebih padi di sawah. Salapi aja mua salapi kau nyampang basah. Oh niaikan ala, niaikan ala, lah dicatat Allah. Niaikan Allah dicatat Allah. Siang ba arina terang ba bulan. Adapun muka suyo lanjo tujuan. Iya nande dun sana de mungkin lapar. Maharokan yo uluran tangan. Iya nak jo materi biar jo pemikiran. Karena pesantren masih banyak kebutuhan. Sebagai ganda abana jo perkalapan. Liam yo Kita saksikan. Demikian dulu kami sampaikan. Terima kasih atas perhatian. Apa banyak maaf lah kekurangan. Sabalun ditutup atau disudahi. kepadodon sana nan baik abudi. Atas sumbangan nanandun sana abari. Kalau kami ucapkan terima kasih. Balik pebagam Tuhan Tuhan. balasi. Umur panjang murah rezeki. Ko ado sakit nan sadar didoi. Semoga sehat sama sekali. Atau masalah nan sadar dihadapi. Semoga Allah memberi solusi. Alako ado hajat nan alun tapanuhi. Semoga Allah nang yo menyampai. Yo nan sadang baru Akalunasi ko adola doso nan takara joy. Semoga Allah capek mengampuni. Oh nan dibari la sarugo. Tasera makanan pilih nan boneh bawa la pulang nanampo biya anaknya tabang. Mungkin dah saki balam lia penggancak litak burung rimbo. Kain sarung si Rajo Haji salai rangambiak ke Sarawasi barang ambiak kaunduang-unduang. Kaunduang-unduang kasubarang karakok parang batalun tagajai batang silanggian. Agaklah de untuang badan kami sana hidup di dalam Sukabana. Ibarat kato di kasahan. Pandang dek tuan kayu talang badahan baran tiang tidak. Menangih meminta daun indak tabado kepanasan.